poem is called Le Cancre, which translates to The Dunce. Il dit non avec la tête, mais il dit oui avec le cœur. Il dit oui à ce qu'il aime, mais il dit non au professeur. Il est debout, on le questionne, et tous les problèmes sont posés. Soudain, le fou rire le prend, et il efface tout, les chiffres et les mots, les dates et les noms, les phrases et les pièges, et malgré les menaces du maître, sous les huées des enfants prodigés, avec des craies de toutes les couleurs, sur le tableau noir du malheur, il dessine le visage du bonheur. He says no with his head, but he says yes with his heart. He says yes to what he loves, he says no to the teacher. He stands, he is questioned, and all the problems are posed. Sudden laughter seizes him, and he erases all the words and figures, names and dates, sentences and snares, and despite the teacher's threats, to the jeers of infant prodigies, with chalk of every color, on the blackboard of misfortune, he draws the face of happiness. I'm going to read Chanson du Joliet by Jacques Prévert. Où vas-tu, beau Joliet, avec cette clé tachée de sang? Je vais délivrer celle que j'aime, si on est encore temps, et que j'ai enfermée tendrement, cruellement, au plus secret de mon désir, au plus profond de mon tourment, dans les mensonges de l'avenir, dans les bêtises des serments. Je veux la délivrer, je veux qu'elle soit libre, et même de m'oublier, et même de s'en aller, et même de revenir, et encore de m'aimer. Ou d'en aimer un autre, si un autre lui plaît. Et si je reste seule, et elle en allait, je garderai seulement, je garderai toujours, dans mes deux mains en creux, jusqu'à la fin des jours, la douceur de ses mains, modelée par l'amour. In English, this is the Jailer's Song by Jacques Prévert. Where are you going, handsome jailer, with that key that's touched with blood? I am going to free the one I love, if there is still time. She whom I have imprisoned, tenderly and cruelly, in my most secret desire, in my deepest torment, in falsehoods of the future, in stupidities of vows. I want to free her, I want her to be free, and even to forget me, and even to go off, and even to come back, and even to love me again, or love another, if another pleases her. And if I stay alone, and she gone off, I will only keep in my two hollowed hands, to the end of all my days, the softness of her hands molded by love. The title of my poem is Je me souviens, and that means I remember, by André Chédid. Je me souviens d'un peu plus dense que le plan, de regards impassibles, de rivières fourbues, de maisons rangées, de cœurs blanchis, d'hirondelles troupières, et de cette femme hagarde, sous l'explosion des hommes. Je me souviens du tumulte des sas, de l'envolée des mots, de pleine sans discorde, des chemins de clémence, des regards qui se prennent, et ces beaux amours, sous les feux du désir. De tout ceci, de tout cela, je me souviens et me souviens. This is it in English. I remember shadows thicker than lead, callous looks, broken rivers, houses gnawed away, hearts turned white, swallows torpedoed, and that haggard woman beneath the explodings of weapons. I remember the turmoil of sap rising, words taking to flight, valleys without discord, paths of mercy, gazes of innumerable, and those beauteous lovers beneath the fires of desire. All of this, all of that, I remember and remember. This poem is called Je suis comme je suis, which means I am as I am, by Jacques Prévert. Je suis comme je suis faite comme ça. Quand j'ai envie de rire, oui, je ris aux éclats. J'aime celui qui m'aime, est-ce que ma faute à moi, si ce n'est pas le même que j'aime à chaque fois? Je suis comme je suis faite comme ça. Que voulez-vous de plus, que voulez-vous de moi? Je suis faite pour plaire et ne puis rien changer. Mes talents sont trop hauts, mes tailles trop cambrées. Mes seins beaucoup trop durs et mes yeux trop cernés. Et puis après, qu'est-ce que ça peut
peut vous faire? Je suis comme je suis. Je plais à qui je plais. Qu'est-ce que ça peut vous faire? Ce qui m'est arrivé, oui, j'ai aimé quelqu'un, oui, quelqu'un m'a aimé, comme les enfants qui s'aimaient. Simplement, savez aimer. Aimer, aimer. Pourquoi me questionner? Je suis là pour vous plaire et n'y puis rien changer. In English, this means, I am as I am, it's the way I am made. When I want to laugh, yes, I laugh right out loud. I love him who loves me, and it isn't my fault if it isn't the same, that I love every time, I am as I am. It's the way I am made. What more do you want? What do you want of me? I am made to please, and there is nothing to change. My heels are too high, my waist too arched, my hands much too hard, and my eyes too dark. And then, what is it that you can do? I am as I am, I please who I please. What is it that you can do? What has happened to me? Yes, I've loved someone. Yes, someone has loved me. Like children love each other. Just know love. Love to love. Why ask me questions? I am there to please you, and there is nothing to change. My poem is by Arthur Rimbaud. In French it's called Ma Bohème, and the English version is My Bohemian Life. So here it goes. Je m'en allais, les poings dans les poches crevées. Mon paletot aussi devenait idéal. J'allais sous le ciel, muse, et j'étais ton fier. Oh là là, que d'amour splendide j'ai rêvé. Mon unique culotte avait un large trou, petit poussette rêveur. J'écrenais dans ma course des rives. Mon auberge était à la Grande-Ourse. Mes étoiles au ciel avaient un doux foufou et je les écoutais, assis au bord des routes. Ces bons soirs de septembre où je sentais des gouttes de rose à mon front, comme un vin de vigueur, où, rimant au milieu des ondes fantastiques, comme des lyres, je tirais les élastiques. Des souliers blessés, un pied près de mon cœur. Now the English version was as follows: I went off with my hands in my torn coat pockets. My overcoat too was being ideal. I traveled beneath the sky, mused, and I was your vassal. Oh dear me, what marvelous loves I dreamed of. My only pair of breeches had a big hole in them. Stargazing Tom Thumb, I sold rhymes along my way. My tavern was at the sign of the Great Bear. My stars in the sky rustled softly, and I listened to them, sitting on the roadsides, on those pleasant September evenings while I felt drops of dew on my forehead like vigorous wine, and while rhyming along the fantastical shadows, I plucked lights the string of Lear the elastic, of my tattered boots, 1 foot close to my heart. And that's it.